Sabay atake ulit, ha? Go, sige. Squat mo na, 5. 1, 2. Sige, takbo. Doon ba, sa likod. Sige, atake. Yan, good. Usag kayo doon sa, usag kayo doon, JC Boy. Usag kayo doon, dito ka mag-ano. Hanggang dito lang isa ko, hanggang dito. Huwag makulit-kulit, kita ka sa, Okay, go. Squat muna, squat. 5, 1, 2. Yan, good. Atake. Okay, atake. Kanan kamay. Okay. Atake. 1, 2. Good. Okay. Good. Atake. Good. Okay. 1, 2. Yan, sige. Isa pa. Atake. Mabilis. Wag. Sama kayo, masama. Dito ka. Oh, yan. Tignan mo lang sila, tignan mo lang. Okay, go. Doon ka sa motor para makita ka. Bilis. Okay, 2 ulit lang nun. Takbo, atake. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2. Malakas. Yan. Malakas ha. Atake. Takbo. Good. Malakas yung bomba. Malakas ha. 1, 2. Yan. Attack. Layup. 1, 2. Yan. Good. Layup. 1, 2. 1, 2. Layup. Atake. Good. Yap, takbo at pagtakbo atake. Ganon, tas balik, ha? Huwag mag-iisa pa. Peke agad. Labas, pasok yung bola. Go. Layup, go. Yun. Galing naman pala eh. Okay. Okay. Yan. Good. Okay. Good. Okay. Malakas, Nay. Huwag kayo dumikit kay Nene. Huwag kayo dumikit sa nagdi-drills. Doon kayo sa bola. Ay, sa cone. Hanggang doon lang kayo sa cone. Dito na yung nagdi-drills yan. Pag hindi matamaan. Diyan ka sa guide, okay? Go, Nay. Atake, Nay. Atake. Yan, good. Ganon. Tuloy-tuloy ang takbo, ha. Malakas. Atake. Good. Galing. Yeah. 1, 2. Yeah. Papa mo ba yan? Tito mo? 1, 2. Atake. Yan. Good. Yan. Yeah. Rolling. Yeah. Squat. Yan.